Okay, lahenlo ya. Kove arong abang ke hedi. Hello guys, and welcome to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, nangtum aphan sitame kosonlo kachetong le arjuding pik anlo. Athema a-reason abang ke neli phone balance ikdet, amatsi kosonlo video sitame shooting tungdetlo, athema upload longledet pu mane dei. Amat ke non ke balance sitame chethap-etlo, lapen ke puthot nangtum aphan kachetong long apot ning arong pik anlo. So pini a-vlog abang ke kosonlo neli sitame non ke barikha chalalo mane dei, anke bari kam cheklem ipo kosonlo. Kove erong rong ni keche-i pen dei. Lasi nanglang non. A-vlog sampa chutu non, anke nangtum thek ponong munpo. Adim ajakat koson adim ke nangtum chini munpo. Tangte non ke a-video le lang ne. Okay, lahenlo ya. Kove arong abang ke hedi. Lahenlo. So kove si eji pi le. Bihek lang sitame non barikha mane dei, direct melo. Anpar abang ke mo thebompo. Lahenlo kove ke. Laso kove direct po. Kosonlo adim sitame nangtum aphan paklang po, kosonsi inglong ma inglongle ma nelitum arong ajaga hedi. Anke nangtum thek ponlongpo, arve de kejangpo yo, weather ta meme pen, sining deng reng kangting sokali. Jo. Okay, non a-video le lang pon nang ante. Kosonlo non abang ke hedi, weather abang chelar thup phe jo, arni ke so thu non abang ke. Jo labang ke, lahai abang hedi, neli kosonlo 2020 aningkan ke-e akove lo. Non the dan tu non ke. Abang ke, lapu alom si kethui pu hedi. Amat mo abang ke kosonlo nangpaklang non lo, athema arve jangjut ma hem damjui. Amat abang ke weather abang che change thuphit non abang ke arni abang so thu tang ani. So non abang ke ante hala aber adam ne mane kopilo, ahilik kihuji adim hedi. Kove ke-e adim ahilik kihuji pu lasi nanglang non a-video le. Jo ladak alam lo. Arleng pik an. Panlap me kailap lo non abang ke. Anke non abang ke ahilik kihuphitpo. Arong abang ke mo neli nangpaklang non dei, anke ephitpo. So non abang ke ante a-video le nanglang non. Non abang ke kosonlo ahilik hutpo, nanglang non. Okay, non abang ke kosonlo ahilik, kosonlo tuklap lo, kosonlo longkep an hedi. Rongkep an ahilik aphan tuk-etlo non abang ke, non abang ke, non abang ke thengjor nangpo, anpar ke arong helangpo, dang nang-ipo. So, labang ke nelitum arong a-place lo. Jo, inglong side. Anpar abang ke hedi, aklam lake kali jo. Arleng pikpik an. Arleng ajo si ke-e ya he. Mane aklam abang ke avedetlo. Lahai atum anta arleng ajo lok si ke-elo. So, non abang ke neli ta thengjor nangpo, anpar ke ingtong chevanpo. Arong nangthappo, dang nang-ipo. So, a-video le nanglang bom lapu. Mane dak abang ke adim ingram rede mane dei yo. Abang ke mama aphan arjumlo, abang ke dak abang ke ponri non, hala kangram adim pen le pon noi pi halahe. Amat dak pensi ponpo non abang ke. Non abang ke ante adim le dam ne. Non abang ke adim abang lelo yo. Kove abang ingram pik dak abang ke kosonlo, mane sapha dun dem hedi yo. Akove arong ke dopik an. Sitame ingram thiplo, lasi mama abang nangpulo, dak pen le pon noi pi halahe. Lasi lahai lo ketuk pai, lasi a-video le nangpajut non, lapen ke nanglang non, anke nangtum ke-e, lapen ke non la apuli kiphur jen nangtum aphan nangpaklang mo lapo. Tangte non ke a-video le lang lonang. Oh, non abang ke kosonlo, jo, tuklap pen thap-etlo, ingtonglo, anke dak pen ponpo, hadak aso adim edampo, nanglo yo, dak konlo, rongkep an dolo, anpar ke yo, dolang, kopilo, arong hedi, mo ne nanglang. So, ante, non ke, hadak le pale nang, lake ye adim le, non abang ke lake ingtonglo. Arve ta meme pen jo. Arve ta nangjang sir ason. Komat weather ta hingno pen. To tangte non ke ante, a-video le nangpajut non. Anke non abangke kosonlo arong nangle laplo jo. Anke ahilik sitame hut laplo. Hala henta hut laplo. Anke non abangke ke-epo. To tangte ante non ke ke-e le lang nang de. Guys. Okay, pini a video ke la-an avelo, la-an si kangtonlo. So, labangso video jongsi lang mesen pute subscribe iknon, lapen like, comment, share nangpidunnon. Neli sitame yo, itang enlo, anpar abangke non abangke lang pini chinglumpo, an pini chompo bial hedi, anke mo an chole si puthot klem depo bial. So, lason akam abang hedi, kethek nangji kenangsot ili keduk atum ke. Athema anuttin keplang-et-e, anuttin keduk-et-e mati. Lasi non risomar ko pen kecharli nangji kenangsot labangke. Neli sitame thekthe, sitame lapu charli ponbompo pusi neli tame ning thelo. Lasi nangtum sitame charli pontha. So, pini a video ke la-an avelo. Nangtum jongsi labangso video kelang me ning sam pute like, comment, share lapen ke subscribe pon-ik tha neli channel aphan. Neli sitame ansose aphrang ke paphrang bom thekji aphan nangtum si choningri lo. Kardom.